Ou te mua'i faatalofa le maimoaga o le tatou atunuu i lenei foou ua tatou feiloai i le taualuga o galuega o lenei vaiaso, o le tautua ma le auaunaga po o tatou update e tuuina atu i mea o lo o tutupu i Samoa ia alo mai o se tautua lau Samoa Entertainment. E muamua atu i tatou tala o lo o teena e le Matagaluega o Leoleo e tauala mai i le Afioga i le Sui Komesina Leiataua Afamasaga Samuelu le auivi lea na maua i Lalonea e faapea o le auivi lea o se tasi o alii pagota, Pati Jong Lee, lea ua tele tausaga o tausailia ma e oo mai lava i le aso e le i maua. I se finagalo o le Afioga Leiataua Samuelu Afamasaga na ia taua ai e le o le talitonuga lea. Ma e eseese le finagalo o le atunuu e pei ona faaalia ai nisi o finagalo o le atunuu ma le talitonuga o le Matagaluega. Saunoa Leiataua, e leai o lo o soifua pea ia le alii pagota Bhakti Jong Ni lea na ia sola ese ma le falepuipui i le tausaga 2019 e oo mai le aso e le i toe maua lava se faamatalaga i le alii pagota. O se auiliiliga lenei o lenei tala. La e faaauau se suega, lea foi e tala lava goa so o se isi. La e faaauau se suega, lea foi e tala lava goa so o se isi i le atunuu. Uma uma ona fesili foi i aiga lata mai. E oo mai foi i le aso, e le o lipotia atu lava se isi se tama e tau match ai ia le description ma le identification a le tagata lea ua maliu. Ina ua uma le taotoga, ua tau estimate mai i ina lona umi ma ona tausaga i le pathologist lea na fai. Ua maea le taotoga a, faapitoa le fomai faapitoa. A o lea e tala lava i se information e iloa e se isi, ae le o malolo foi leoleo i le tausailiga. Mai le Matagaluega lava o Leoleo ma latou faamaumauga i fualaau faasaina, o lea ua faailoa e le Afioga i le Sui Palemia, Mulipola Anarosa Ale Molioo i le feiloaiga ma le Vasega o Tusitala i le faaiuga o lenei vaiaso, e silia ma le 100 le aofa'i o i latou na taofia mai i osofaiga a le Matagaluega o Leoleo mai lava le faaiuga o le tausaga na se i mavae atu nei seia oo mai i le masina lenei. Ma o le toatele o i latou na taofia ma tutula'i i luma o le Faamasinoga, o nisi ua toe tatala i tua e talia ai le taimi e toe valaauina ai a latou mataupu i luga o le Faamasinoga Maualuga, ae o nisi o lo o taofia pea e mafua mai le tulaga e le tasi e le o le taimi muamua foi lea ua toe maua ai ma molia ai i le tulaga lava o fualaau faasaina. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Faamaumauga tuuina mai e le tatou Matagaluega o Leoleo mai le masina o Ianuari agai le aso 21 o Aperila 2026, e silia ma le 100+ le aofa'i o tagata sa aafia i mataupu fualaau faasaina. O lo o aofia ai nofoaga i Upolu ma Savaii, e aofia ai le taulaga o luga o le uafu, ia ma nuu ma alaalafaga. Ua iloa ai le fesootaiga i le va o fualaau faasaina ma auupega faasolitulafono, ma faateleina ai le lamatia o le saogalemu o le atunuu, aemaise alo ma fanau. Ua faamaonia le auai o tupulaga talavou e aofia ai ma i latou e 14 i le 15 tausaga le matutua, ma faailoa ai le manaomia o polokalame puipuia mo a tatou tupulaga. Ia, ma o le feau lava lea o lo o manaomia le tatou galulue faatasi o le Malo ma ana paaga uma sili ma fesoasoani ai le faatupeina o atinae ma fesoasoani ai le faatupeina o atinae. I nisi o tatou tala e masani i tausaga taitasi ona faamanatuina le aso faapitoa mo i latou na maliliu i le taua. E faapena foi le taeao nei ma le vaveao lenei, le foi na faatino ai foi se sauniga i luma o le uati i le taulaga o Apia e manatua ai i latou na maliliu ona o taua. Let us also pray for peace in our world. Let us pray for wisdom among leaders, restraint in times of tension, and compassion among nations. On this Anzac Day, let us remember with gratitude, honor with humility, and renew our commitment to reconciliation, justice, and peace. Lest we forget. I nisi o tatou tala, e le o faitiitia le tulaga leiloloa o fanau aemaise lava le tupulaga tamaitai e pei ona molimauina i luga o le upega tafailagi ae faapea foi le auaunaga ma le itulau o le Matagaluega o Leoleo, lea foi ua latou faasalalauina ai le ata o se tasi o teneititi 16 tausaga e suafa ia Nesa Pisa Luapua mai le afioaga o Faleasiu. E faapea na o le vaaiga mulimuli ia te ia o le aso 23 o le masina nei o Aperila, tusa lea o le 6 i le taeao, na gata ai le toe molimauina pe vaaia e lona aiga o le tino o lea teneititi. E oo mai le aso, lea lava o lo o faaalia e le Matagaluega o Leoleo, e le i toe maua ane lava se faamatalaga atoa ai ma se vaaiga ia te ia. E faapea foi se tasi o tamaitai e suafa ia Asenati Taale mai le afioaga o Gagaifo i Lefaga ma Tiavea. Lea lava na faasalalauina foi i luga o upega tafailagi e le itulau a le Matagaluega o Leoleo o le aso 15 o le masina o Aperila, lea na gata ai le toe vaaia e lona aiga. E oo mai foi i le aso, e le i toe maua ane lava se faamatalaga pe ripotia ane foi faapea ua toe maua. Ua tau ua lalo mai ai le Matagaluega o Leoleo i le mamalu tele o le atunuu e moomia le fesoasoani atu a le Matagaluega e tusa ai ma faamatalaga e tuuina atu a le atunuu agai i suesuega a le Matagaluega. Ua tatalo mai foi le Matagaluega, o ai lava se tasi o lo o ia maua se faamatalaga pe vaaia foi ia nei teneititi i se nofoaga, ia vave faafesootai se ofisa o leoleo lana mo a latou sailiiliga, aemaise o le toe faafoi atu lea o fanau i o latou aiga. O le tuualalo foi a le Matagaluega i matua ina ia silasila totoa i le latou matafaioi ma le pito laau o le tausia ma le vaaiga lelei lea o fanau ma e soli tulafono le lē faatinoina lelei lea o tiute o matua i le vaaiga o fanau. Ma le tatou tala mulimuli, o le faaiuga o lenei vaiaso lea na toai taunuu ai ia le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le Vaega Faaupufai a le FAST i le latou road show i totonu o le itumalo Vaimauga numera 3 lea na faatautaia lea i le afioaga o Magiagi. E le o i nei ia le afioga i le Alii Palemia o ia foi o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai peitai ane na faasalalauina sana saunoaga tuusao lea na ia saunoa ai e faapupula le tulaga o le faaiuga fai a le Afioga Taialuiseu Fiti Aimaaso lea sa tu i le foe ma avea ma faipule o le itumalo i le mafuaaga o lona tuua o le Vaega Faaupufai a le HRPP ae lalago atu i le faigamalo aua se manuia o le itumalo Vaimauga numera 3. O se vililiga lenei o nei tala. Peitai i le tatou itumalo, sa fai le faaiuga a le tatou itumalo e filifilia ai ia le afioga ia Taioliiseu Fiti Aimaasu e avea ma outou sui tauva i le 2025. Peitai ua alu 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 suaga le vaatele e i ai la le faamoemoe lea ua tatou mafuta i le aso. Ua finagalo le afioga ia Taioliiseu Fiti Aimaasu e tuua le Vaega Faaupufai na tauva ai ae sau e auai faatasi i le lagolagoina o le tatou faigamalo o lea ua filifili e Samoa i lana faiga faaiuga 2025. E i ai la le taeao taua lenei, le paia e ma le mamalu o le itumalo, o le ala lea o le matou toe oo mai i fanua sa tatou fesilafai ai foi muamua, ina ia faamanino ma faamalamalama le tulaga o lea ua oo i ai le sailigamalo a le tatou faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua le gasologa lelei o le atinaeina o Samoa, aemaise ai le tatou itumalo o le Fale Vaimauga Nu.3. Afai e seu silasila le tatou itumalo i le fetuunaiga ua faia e le afioga i le sa avea ma faipule, e le afioga ia Taioliiseu Fiti Aimaasu, e le o se faaiuga faigofie. Aisea? E tetele aulape, e tetele foi tulaga ogaoga e tulai mai pe afai e lē tapena lelei tulaga e pito sili ona faatulai ai le faamoemoe ina ia tau i manu. O lenei faamoemoe e le i tapena mo se aso se tasi, ina ua faaalia le finagalo o le Afioga i le sui usufono ia Taioliiseu, sa oo mai ma matalanoa i lona finagalo o fia alu ese ma le HRPP ae oo mai i le tatou faigamalo. O lona talitonuga, o lona auai i le Malo e mafai ai ona atinae ma le atoatoa lona itumalo i le tulaga e tatau ai ma talafeagai ai, e tusa ma faiga faataatitia, faiga faavae, faiga faatonutonu, Tulafono atoatoa e tapena ai le manuia o Samoa, aemaise lava itumalo taitasi. Fofoga le tulaga o le taualuga o tatou polokalame po o tatou tala o mea na tutupu i Samoa nei, tatou feiloai i lena vaiaso fou, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua.